Massakkut tassa Angunnguakkut Arnaraq filmiliarigalerparput taava. Aqqaluit Paarlii qimaqqalaarparput. Backgrundimissaani Aqqaluit Paarlii. Tassa Nuuk silarlussuarpoq. Maani qatsunganersuaq. Accenti kisianni ajortippoq. Paatsiveeruppoq. Arnaraq qavaanermik qavaanngujoqattaarpunga. Sunnertillunga. Angunnguaq Nuummiorpalunnerusariaqarputit. Nuummiut oqaluleqqinniassuunga. Day something, but Aqqaluit Paarlimi maanga aputeqqipput, tassa ullut marluk Nuummiilaarluta maanga uteqqipput. Nuann' maanga uteqqilluni, ai, tjavl, assilisittuuppunga. Aamma, intukulaarsiuk. En fucking paparazzi, mand, midt ud af ingenting, mand. Anders. Ah, cool, man. The coffee. The most important thing. Bare en, der stod rigtig hurtigt her. Og du sagde, det ikke kunne lade sig gøre. Sulerput. Fiskesuppe med pasta og brød. Fantastisk. Artikel. Yo, man. Ja. Værsgo. Qassissaanerput. Reshoot qassissaanerput. Massakkut unnukkut qulingiluanngorpoq. Ja, qulingiluanngorpoq. Ullumi siallilerami filmiliorluta. Ajutooqattaaginnaavikkatta taava ajortoqaannaavikkami taava massakkut naammassiniarsarivarput angumerinissassagut ullumikkut. Neriuppugut naammassisinnaassallugit. Ja. Yes. Vi har en hårdtarbejdende Ivana. Neriuppugut sila allanngoqqissanngitsoq. Taamaakkallorniarli. Nice. Filmila. This is shooting weather. No, no, this is good. Hvad siger du? Shit. Day number 6855. That's the most hardworking guy on the set. That's Nuka. September sulappa taava aajuna Sel. The man with the vision. He's a real qivittoq. Oqaluulerpakka. Malik. Yes. The world's most poor filmmaker. Yes. Every day is like, fuck, man. Yes. Why I'm doing this? Because you like it. Yeah. That's the spirit, man. Yes. Ajorpoq. Ilaa misiliinerusarpoq. Kiistamut qavakkuliulersi. In ataaseq kimitseqaaq ilaa. Hello, hello. Så, Aqqaluaq paarsarniarnerput. Ullut sisamat naammassivarput. Aa, kilakka. Ilai. Ilai aallareerput. Massakkut qassinngorpa? Arfineq qaangilaarpaa. Aatiliivippugut. Taava. Taava. Aqagu Nuummi filmiliulaariarluta. Taava. Ulloq ataaseq freeriarluta Nuummi, taava ataasinngorpat, taava ullut marluk qaangiuppat maanga uteqqissuugut. Taava ullut sisamaanngikkunik ullut tallimat maaneeqqissuugut. Facebookeqarnata, soqarnata, internetteqarnata, inuuneq allaqujussuaq. Maaneeqqinnerpugut nuanneq, iluaq, tamakkoqanngitsoq. Taava. Tassa aallangaalivippugut. Aajuku sinneruttittarput. School, like high school. She's got us. So the others go here, and they go towards the camera, kind of here. Yeah. Yes. Massakkut. Qassinnguarpa? Una qeqqanngorpaa. Nuannersinippiarnikuuvoq 4 timer. Kisianni ajunngilaq, nuannarigaanni ajunngilaq. Filmi naammassippat sinikkumaarpoq. Ryan camperput. Inuit aatsaat itikaalerput. Ulapinnikuunermi piffissaqavinnikuunngilanga vloggiliornissamut. Suli sulersuartarama. Ullaaq Finnmarkimi iteruuma neripallariarlugu. Piareersarlaallartilereertarpugut. Taava. Ja, innarnissamut tungaanut pajaasulluinnangajavikkama. Taava vloggimik nukkissaqavinngilanga. Naammassiartualerpugut. Massakkut ullaakkorsioriartulerpunga. Suna tamarmi ajunngitsumik ingerlassappat. Ullut pingasut marlunngikkuni qaangiuppata naammassissuaq filmiliorneq ingerlalluartorujussuuvoq. Taava tassa naammassissuaq film takuneqarpoq. Sapaatip-akunneri tallimat arfinillit qaangiutilerikatappat. Takanna. Ullumikkut kingulleq maaniippugut. Naggami Neriuppunga nerlerpalippallaassanngitsoq. Naggami filmiliariarluta. Scene pingasut taava unnuaq angerlassuugut. Nuummi filmiliuasseqalaarpugut. Immannguaq. Amigaateqalaarpoq kisianni aamma siviipparput film. Tupinnaqaaq. Taamatut sapaatip-akunnera arfinillit qaangiutilereerput. Misigisarparparpassuit filmilioqatigiit tamarmik maqaasinassaqaat. Misigisarparparparparujussuit. Taava aatsaat aningaasassarsioqqaarluta kisianni. Taava filmi suliaralugu aallartissinnaavarput katiterlugu. Tassa taanna. Inuit isumaqartaramik ila imaalillatsiaanut suliarineqarsinnaasut kisianni suut tamarmik akeqarami. Uanga aamma soorlu taagaraqarnerput akisoorujussuuvoq. Inuit nerisaqarnissaat, sulisoqarnissarput tamakku tamaavisa akisoorujussuupput. Taava filmiliornertaannaani akissaqarallarnikuuvugut. Taava katerseqqaassuuvoq uanik. Suliareqqinnissaa, makku special effects, katiternissaa, assit qalipaataa aaqqissorlugit nipigissarneq, sivisoorujorujussuarmik suliarisarpagut taakku. Ukiup ataatsip missaani suliarikkajuttarparput taannartaa. Taamaattumik filmeruna immaqa aatsaat ukiut marluk qaangiuppata naammassissaaq. Aningaasartai inisseqqeqqaarlugit aatsaat suliarilluarsinnaagatsigit. Soorlu aamma takuneqarsinnaagaluarpoq una filmi anori. Aamma sivisuukulummik suliarineqarpoq, tassa aamma aningaasartai inissinnikuunngimmata. Taamaattumik filmiliorneq tapersersortarniarsiuk. Takusarusukkussigit filmit saqqummiarnerusut, naammassiarneqarnerusut, sukkanerusumik suliarineqartut. Taava tapersersornerusigit aningaasartai inissinniassapput, inissikkaangata aatsaat iluamik sulisinnaanngortarpugut. Nå, qortuiartilerpunga.